Nyob zoo os, nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus, tej poj niam los yog txiv neej nyob thoob plaws lub qab ntuj no na yom. Nej puas tu siab thiab os lawv? Os, cas nej cov nej tau txiv zoo thiab nej tau cov txiv tsis quav yeeb quav tshuaj los yog tsis haus tshuaj nees tshuaj vwm ko es nej tsis mag ntaus ces ntshe nej yuav hais tias yog tim tus poj niam phem lossis tim peb cov poj niam uas mag mag ntaus ntawd phem xwb no na yom. Tab sis rau qhov tias tau hnub no ces kuv los saib pom ib nkawm niam txiv sib ntaus nyob rau Xeev Khuam ces kuv pab hlub tus poj niam thiab mob kuv kawg kiag thiab kuv hlub kawg kiag li na. Es kuj tsis yog hais tias yuav tim tag txhua tus txiv neej, yuav tim tag txhua tus poj niam os, tab sis kuv muab xav mas cov txiv neej uas ntaus neeg tsis ntshai tuag ib yam li tus ntawd no ces kuv yeej ntsib dhau los lawm na. Kuv yeej ntsib dhau los lawm os, ces kuv Maiv Ntxheb Tsab yuav los muab qhia me ntsis kuv lub neej rau nej hais tias kuv pom tus txiv neej uas ntaus tus poj niam ntawd mas thiaj ntaus heev tiag tiag ib yam li kuv tus thaub ntaus kuv na. Thaum kuv tus txiv tseem nyob mas nws yog li ntawd ntag lawm, tos ziag no muaj coob coob leej coob tus no, txiv neej los yog txiv tsev los yog tej yawg nrauj yawg ntsuag, lawv tuaj hais kuv los kuv tsis kam yuav txiv kiag hlo lawm ces kuv lub neej yeej ntsib dhau li tus niam tsev ntawd los lawm na. Cov txiv mus ua laib, mus tham hluas nkauj tej ko no los ntaus neeg yeej paub ntshai tuag me ntsis thiab. Nws yeej paub hais tias tsam ib ntsis ua tej qhov tsis yog ces luag teb luag chaw ho yuav hais thiab yus ho txhaum txoj cai no ho. Hu ua cov txiv quav yeeb quav tshuaj ko mas lawv ntaus neeg tuaj mas lawv ntaus heev tiag tiag li na. Yeej tsis yog yus txhaum es lawv ntaus li os. Rau qhov koj yog ib tug niam tsev lawm yuav noj yuav hnav, muaj tej me tub me nyuam yuav noj yuav hnav, tus yuav txob li cas los muaj na yom. Mas kuv pom nws tus txiv tsev nws muab nws ntaus mas mob kuv kawg kiag li ntag na, mas kuv tseem nco txog kuv lub neej uas tag dhau los thaum kuv tus txiv tseem nyob es nws ntaus ntaus kuv thiab nws cem cem kuv li na. Koj mus tso quav tso zis xwb los kuj hais tias yus mus ua laib yus mus deev luag nraug lawm yus mus sib tsoob lawm no na yom. Ho koj mus cuav zos qhov twg xwb los nws kuj tias yog mus cem nws lawm no no mas koj ua qhov twg los txhaum qhov twg los txhaum tag nrho li xwb. Koj tsis siv zog khwv los nws hais tias poj niam tub nkeeg yeej tsis rau siab khwv thiaj tsis tau noj no, ho koj ho mus khwv tsis ua tsis tau raws li nws siab xav no ces nws kuj cem yus ua lwj ua liam thiab ua li ko ces nws nyuaj nyuaj rau yus kawg li na. Es peb cov niam tsev txhua tug los yog peb cov ntxhais, cov tsis muaj txiv lawm no los peb yuav yuav txiv peb ua zoo xaiv ua zoo saib na. Cov txiv uas hais lus tsis paub tag kiag tej cov ntawd tsis txhob yuav lawm os, tu siab tshaj plaws li na lawm. Kuv tseem nco txog qhov kuv tus txiv muab kuv ntaus mas nws mus ib hmos ko los ces thaum hnub nws los pw ib hnub na yom, nws los pw ib hnub ces koj tsa nws sawv los zov me nyuam xwb los yeej mag ntaus xwb. Koj hu nws sawv los noj mov los yeej mag ntaus xwb. Ho tej thaum yus mus npau taws yus ho muab nws ywm los puav los yus kuj mag ntaus. Ho tej hmo nws los txog, nws mus nyob nyob tsheej hnub tsheej hmo li ko ces nws los txog ces nws los ua tsab mob rau yus tu na ces nws kom yus ntaus nws ib ce zuaj nws ib ce, yus tsis tau tau khoom yus hauj lwm tsis tau tiav lossis yus tseem tu me nyuam, tseem ntxuav me nyuam lossis yus tseem npaj khaub ncaws npaj yam twg rau me nyuam los kuj yog. Ho yus tseem ua hauj lwm yam twg pluas noj pluas haus los kuj yog, yus tsis tau los tu nws tsis tau los zuaj nws ib ce xwb nws yeej ntaus yus thiab. Ua ntawd na ces cov txiv haus nees ces yeej yog cov txiv uas ntaus neeg tiag tiag tsis dag li kuv tseem xav kom lub ntiaj teb no txhob muaj cov niag tshuaj no rau cov niag txiv neej ntawd haus. Cas kuv pom tus txiv tsev ntawd ntaus nws tus niam tsev mas ntaus npaum nkaus li kuv tus txiv ntaus kuv. Kuv tus txiv yeej ntaus kuv mas yeej rho nrig thiab rho ncaws taw rau yus kiag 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 xwb mas ntaus ntaus mas kuv qhia nej tias muaj ib zaug mas nws mus ib hmo los mas nws thiaj muab kuv ntaus mas peb mus hlais nplej mas nws muab kuv ntaus mas nws kom kuv ntaus nws nrab qaum no mas kuv muab nws zuaj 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 tag mas tam sim ces nws tias kom hwm cov nplej txuam ko txhob hlais no na yom, ces kuv tias tej tsob loj pom ces mam hwm, ho tej tsob me tej kav chawj tsis yog nplej noj nplej muag tej kav chawj lig lig lawm thiab nplej los tag lawm ua tsis tau lawm no na ces ib tam sim xwb ces tos nco hov tias nws yeej ntaus kuv lawm na, nws yeej ntaus kuv ces yog hnub ntawd yog txhob muaj niag tub mas ntshe kuv tuag lawm tab. Muaj niag tub thiab ces niag tub kuj thiaj li los pab thiab los thaiv tau kuv thiaj tsis tuag ces nws muab kuv ntaus kuv sab pob ntseg no mas ntshav tawm plaws no sab pob ntseg laug no na. Ntshav tawm plaws lub qhov ntseg no mas nim no ces kuv lag ntseg na. Nim no kuv lag ntseg ces kuv sab pob ntseg no ces kuv plhws no ces yeej tsis hnov li os. Plhws no ces yeej hnov txhij xuaj saum no xwb, yeej tsis hnov raug qhov twg li os. Ces kuv tu tu siab kawg li, twb xav yog nws tuag lawm nws muab yus tsis tsim txaus, twb yog nws tuag lawm yog nws nyob ces xyov tes ziag no puas muaj kuv lawm thiab os. Hais rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua txhua leej txhua tus, ua zoo saib es tsis txhob mus yuav cov niag txiv uas tsob neeg haus yeeb lossis haus nees ib yam li no lawm. Kuv pom tus niam tsev ntawd mas ntshe nws yuav muaj kev tu siab npaum nkaus li kuv na os. Es kuv ces kuv yeej tu siab nrho, kuv yeej hais rau nej hais tias txij no lawm tod ces ntshe yuav tsis xav yuav txiv ib sim neej li lawm, vim yus tsum dhau los lawm ces yeej ntshai dhau li lawm na. Es nyob zoo txhua txhua leej txhua tus, peb cov niam tsev txhua tus, nej cov nej tsis tau yuav los nej ho ua zoo xaiv ua zoo saib. Kuv lub neej ces tig tsis tau lub sij hawm rov qab los mus qhia nej thiab. Thaum ntej lam muaj maiv li ziag no, muaj xov tooj li ziag no, muab thaij tseg ziag no mam muab tso nej saib tias ntshe thiaj txaus ntseeg. Tab thaum ntawd ces xov tooj los tsis muaj, dab tsi los tsis muaj, ces yus txom txom nyem ces tsuas pom ib tug me nyuam nrab qaum ib tug me nyuam xub ntiag xwb na. Ib zaug no nej twb pom tus niam tsev nyob rau Xeev Khuam ua si Xeev Khuam no mag mag ntaus ces kuv lub neej ces raws nraim qhov ntawd los mus lawm na, ces yeej tsis muaj leej twg yuav thaiv tau, tsis muaj leej twg yuav hais tau. Kể cả tub nyab ntxhais vauv tej ntxhais tej nyab los thaiv yus los tus twg los thaiv tus twg yeej ntsawm nkaus nrog yus xwb ces cov Hmoob haus nees li ntawd ces lawv ntshai ntshai thiab ces lawv thiaj li tsis muaj neeg cheem xwb os. Tsuav yog ntawm peb cov ntxhais thiab cov niam tsev txhua txhua tug ho nkag siab es ho tsis txhob mus tsom cov niag txiv zoo li ntawd yuav lawm xwb na. Es nyob zoo txhua tus.